Manera nos por wak riba nos imágennan, Santa Rosaweg ta den konstrukshon. E konstrukshon aki lo ta den tres trayekto. Trayekto unu ta rekonstrukshon di kaminda Rignald Recordino for di Marchena Hardware na Beurs te na krusada di kaya Rignald Recordino, kaya Kent Uzelf. E trabounan a kuminsá dia 27 di ougùstùs i e trabounan aki lo dura aproksimadamente 4 luna. E trabounan aki ta enserá unu, kibra asfalt, saka e fundeshi dañá, pone un fundeshi nobo, pone asfalt bèk i traha asera na tur dos banda di kaya pa peaton por kana. Trayekto 2 ta rekonstrukshon di Santa Rosaweg for di Kooyman Santa Rosa te ku Katunastraat. Den siman di 27 di ougùstùs e trabounan aki a kuminsá i lo dura mas o ménos 8 luna. E trabounan ta enserá traha un rotònde na e krusada Santa Rosaweg, Seru Loraweg, kaminda Hensley Bamba Meulens, kaminda Rignald Recordino. Esaki ta pa alsa seguridat di tráfiko den e áreanan kaminda tin skol, misa i negoshi. Krea espasio pa peaton por kana. Traha algun krusada elevá, pa asina por pone separashon físiko riba e kaminda. Drecha e iluminashon públiko i asfaltá e kaminda di nobo. E trayekto 3, ku lo pasa den aña 2016, lo ta e rekonstrukshon di Santa Rosaweg for di Tony Kunchi, esta na kaya Dr. Oisprock, te na Kooyman Santa Rosa. Lo informá di e trabounan aki na debido tempu ora ku e trabounan lo bai kuminsá. Despues di e trabounan aki tur habitante, komersiante i komunidat en general lo por hasi uso di un área renobá, kaminda fluho di tráfiko lo kana hopi mas mihó i asina minimalisá aksidentenan grave na e sitio aki. Durante ehekushon di e trabounan ta desviá tráfiko pa medio di barinan oraño, bòrchi di indikashon i señalnan lo indiká e ruta alternativo.